أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала боху вайга: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ай ийман диллина нах, кхера ма-деззара кхералаш шуна. Хьакъ ма-дду шех кхералаш шуна, шуьга валар ма догӀийла, шу бусалба долуш бен, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай бусалба вежарий, бакъдолуш везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела нийсо езаш ву. Нийсонна тӀехь ву иза, нийсо езаш ву иза, нийсонна тӀехь болуш болу нах дукха безаш ву иза. Оцу АллахӀ Делан нийсонах ду хьуна, оцу АллахӀ Дала адам кхоьллинчул тӀаьхьа оцу адамана къамел дан Ӏамадар, дистхила Ӏамадар. Иштта оцу АллахӀ Дала цуьнан цхьацца белхаш тӀебахкар. Цхьацца белхаш ма бе аьлла, цхьацца белхаш шеха вухатохар, оцу АллахӀ Делан нийсонах ду иза. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала шен дегахь юханехьа шен лайш дӀагулбинчу хенахь, ша царна тӀедиллина хила долуш долу де аларций, дита аларций и омранашна, оцу АллахӀ Дала и Ӏамал, цуьнан Ӏибадат, и ша дерриге а дикагӀо цуьнан узург хилар, иза Делан нийсонах ду. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала, бусалба вежарий, оцу дуьнен чохь долуш долу ша дерриге халкъ чекхдаьллачу хенахь, дерриге хӀаллакьхилла дуьнен чуьра дахар дӀадер долуш ду цхьа хан яьлча. И дуьнен дахар дӀадаьллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала шен цхьа хан яьллачул тӀаьхьа дика хууш верг ву оцу балхах. Цуьнан бен ца хаьа и къайле, бусалба вежарий. Къематде а хӀоьттина, юханехьа АллахӀ Дала оцу дуьнен чу Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан тӀера дуьйна тӀаьххьара хила долуш долу адам ша дерриге юхагӀоттор долуш ду. Бусалба вежарий, оцу юкъахь вай хир долуш ду. ХӀора а хир ву оцу юкъахь. وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. Берриге а схьагулбийр бу ша, цхьа а вицвийр вац, цхьа а Ӏадда вуьтур вац, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу денахь дӀагулдинчу хенахь АллахӀ Дала вай тахана дуьнен чохь дина хила долуш долу дикагӀо ша дерриге а и узуш, терса хӀоттор долуш ду вайна, бусалба вежарий. Ахь дуьйцучу хенахь, ахь къамел дечу хенахь, ахь муьлхха цхьа хӀума дечу хенахь дис ма делахь и терса. Цхьа де догӀур ду хьуна, ахь деш долу дика а тӀехь карор ду хьуна, ахь деш хила долуш долу вониг ша дерриге а терзан тӀе дуьллур долуш ду хьуна, хьан диканаш цхьана агӀо дуьллур ду хьуна, вонаш цхьана агӀо дуьллур ду хьуна. Ахь дуьнен чохь даьхкина хила долуш долу сагӀанаш тӀехь хир ду хьуна. Ахь дуьнен чохь бина хила болуш массо а дика белхаш хьан дикачу агӀор юзуш хир бу хьуна. Ахь дуьнен чохь дина хила долуш долу хаза къамел, ахь дуьнен чохь лелийна хила долуш долу хаза хин долуш долу гӀиллакх, ахь дуьнен чохь Дела хьехош, ахь яьккхина йолуш йолу хенаш, ахь Къуръан доьшуш яьккхина йолуш йолу хенаш, иштта ахь бина хила болуш болу ша берриге дика белхаш цхьана агӀо хир болуш бу хьуна. Оцу кеппара хьан вонаш луш важа агӀо хир бу хьуна оцу терзан. ТӀехь хир ду хьуна тахана хьо сама ца валахь, ахь дуьнен чохь деш долу гӀийбаташ тӀехь хир ду хьуна. Ахь дуьнен чохь дуьйцуш хила долуш харц къамелаш тӀехь хир ду хьуна, нагахь санна хьо уьш лелош валахь. Оцу кеппара нахана юккъехь нехан сакхталлаш хьо юьйцуш волу тӀаккха а, и вон агӀо базлур бу хьуна. Ахь дуьнен чохь мел лелийна хила долуш долу къинош ша дерриш цхьана агӀо хир ду хьуна. Цундела, хӀай бусалба ваша, ахь цхьа хӀума дечу хенахь терза дис ма делахь. И терза дис ма делахь, кхана догӀучу къематдийнахь сийлахь волчу АллахӀ Дала терзан хьалха дӀахӀоттор ву хьуна хьо, хьан диканаш, Ӏамалш хьайохьур ю хьуна, охьайохкур ю хьуна, хьан вон Ӏамалш хьайохьур ю хьуна, охьайохкур ю хьуна. Иштта терза ду иза, бусалба вежарий, шен шиъ кана а болуш, дуьнен чохь долуш долу терзанах тера ду иза, амма вуно доккха терза ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цу хьокъехь Къуръан чохь боху, бусалба вежарий: فمن يعمل مثقال والوزن يومئذ الحق. Оцу денахь и хьан дикий, вонаш узург хилар, иза цхьа а шигахь шеко йоцуш бакъдерг ду хьуна иза. Терза дуьллур ду хьуна, хьан диканаш, вонаш узур ду хьуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Оцу денахь хьан диканаш цхьана агӀо дохкуш, вонаш цхьана агӀо дохкуш, оцу къематдийнахь хьуна хьесап дечу хенахь, оцу мизан терзан тӀехь, нагахь санна хьан диканаш сов довлахь, хьо декъала хиллачарах ву хьуна, цул тӀаьхьа хьо ялсамане чу а гӀур ву хьуна. АллахӀ Дала дика агӀо базбойла вай, бусалба вежарий. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Ша доссина хила долуш Къуръанах, суннатах и ца тасавалар бахьана долуш, и дин цо Ӏаддитар бахьана долуш, дакъаза вер ву хьуна шен вон агӀо базбелла хила волуш верг боху. وهذا الميزان له كفتان يوضع في إحداهما الحسنات وفي الأخرى السيئات. Вай ма-аллара, шиъ шен кара а болуш, цхьана агӀор диканаш тӀедохкуш, вукху агӀор вонаш тӀедохкуш хир ду иза. فيزن مثاقيل الذر والغبار من الحسنات. Эцунна тӀехь хир ду хьуна, ахь дина хила долуш долу мел кӀеззиг долуш долу дика хуьлийла иза, вон хуьлийла иза. Мел кӀеззиг и делахь, эцу тӀе дуьллур ду хьуна АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Мел кӀеззиг хӀума делахь, ахь дина хила долуш долу дика, мел кӀеззиг делахь, ахь дина хила долуш долу вон а, узур ду хьуна, цуьнан бекхам хьуна кара а бийр бу хьуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «لو سألتم عن سعة هذا الميزان». Мел ду те и доккха, моццул терза ду те иза аьлча, терза аьлча, цхьа ойла дагайогӀу вайн, амма дуьнен чохь долуш долу терза санна хир дац, бусалба вежарий. Доккха терза хир ду иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу хьокъехь аьллачуьнга ладугӀу вай. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «يوضع الميزان يوم القيامة». Кхана долчу къематдийнахь дерриге а адам маьхьшар майдане дӀагулдинчу хенахь, АллахӀ Дала и мизан терза хӀоттор ду-кх. «فلو وزن فيه السماوات والأرض لوسعت». Эцу стигланаш, лаьттанаш мел яккхий хир ю, бусалба вежарий. Стигланаш, лаьттанаш. И ша ерриге а стигланаш, лаьттанаш шена чу йиллича, эцу чу кхочур йолуш, оццул доккха, и тӀейиллича, оцу чу кхочур, цхьана кани чу кхочур долуш, оццул доккха хир долуш ду и терза. Мел доккха хила деза иза. «فتقول الملائكة», малайкаша эр ду-кх тӀаккха шайна юьхьар гинчу хенахь: «يا رب، لمن تزن هذا؟» ХӀара хьанна дузалур ду те? Оццул доккха хила долуш долу хӀара терза диканаш санна, хӀара хьанна дузалур ду те аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен малайкашка эр ду: «لمن شئت من خلقي». Шена дукха везаш хила волу, шена лаьаш хила волу шен лайнийн каффат юзур ма ю ша, дика агӀо юзур ма ю ша аьлла. «فتقول الملائكة», малайкаша эр ду-кх: «سبحانك», цӀена ву-кх хьо, я АллахӀ Дела, «ما عبدناك حق عبادتك». Оха деш хила долуш Ӏибадат хьакъ ма-дду деш дац оха аьлла, оцу АллахӀ Далла шаьш деш, оццул деш хила долуш Ӏибадат кӀезиг хетар ду оцу малайкашна. «ويوضع الصراط مثل حد الموسى». Тахана дуьнен чохь долуш долу вай лезвие олу цунах Муса аьлча, ираллашнехь дӀахӀоттийча и муха хир дара? Эцу кеппара иза сурт тӀе дӀахӀоттор ду тӀаккха. ТӀаккха малайкаша эр ду: «يا رب, тхан Дела, من تجيز على هذا؟» Оццул ира хила долуш долу, оццул дуьтӀа хила долуш долу хӀокхунна дехьа мила вер ву те, мила ваккхавала те хьо? Мила валлур ву те хӀокхунна тӀехула дехьа аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала эр ду-кх: «من شئت من خلقي», шен лайшах, шен халкъах шена лууш верг вер ву хӀокхуш дехьа аьлла. «فتقول الملائكة: سبحانك ما عبدناك حق عبادتك». ЦӀена ву хьо, тхан Дела, хьакъ ма-дду Ӏибадат ца дина оха аьлла, иштта Далла хьалха хьасталур ду и малайкаш. Бусалба вежарий, и кхана долчу къематдийнахь вайна массарна а гун долуш долу хьал ду иза. Тахана вай гӀопал хилла, тахана вай дехе хьаьдделла, вай мел деллехь а, амма кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала и терза дӀа а хӀоттор ду вайна. И сурт тӀе дӀа а хӀоттор ду вайна. Эццахь диканаш, вонаш узур ду вайна. Эцу тӀай тӀехула дехьа довла дезаш ду вайна. АллахӀ реза хилларг бен, эцу тӀайх дехьа вер вац. АллахӀ Дела реза хиллачунна бен, и бакъ а вай терзан юзалур яц, цундела хӀун дан деза, бусалба вежарий? АллахӀ Дела реза волуш къахьега деза. АллахӀ Далла хьалха хьестадала деза вай, бусалба вежарий. Сужуде даха деза вай, Деле доӀанаш дан деза вай. Эцу АллахӀ Деле орца деха деза вай, бусалба вежарий. Дуьнен чохь а вай догӀмаш чохь синош долчуьра эцу АллахӀ Деле Ӏибадат деш, эцу эхартан кечам бан безаш ду-кх вай. وذكر أن داود عليه السلام سأل ربه أن يريه الميزان. Иштта жайнашкахь дуьйцуш ду, Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо АллахӀ Деле дехна хиллера и мизан тера шена гайтахьара аьлла. فلما رآه غشي عليه, АллахӀ Дала гайтина хилла цунна, и гинчу хенахь, и тӀех доккха долуш, оцу балхо тамаш байтина сецваьлла, вон хилла охьавоьжнера иза. فلما أفاق, цул тӀаьхьа меттавеара иза. Цо элира: يا إلهي، من الذي يقدر أن يملأ كفة الحسنات؟ Оцунна цхьа кана диканаш долуш хила болуш болу кана бу иза. Хьенан ницкъ кхочур бу-кх, ма доккха ду-кх иза аьлча, сийлахьчу АллахӀ Дала элира: يا داود, хӀай Дауд, إني إذا رضيت عن عبدي ملأتها بتمرة. Ша шен лайна реза хиллачул тӀаьхьа, цо цхьа хурма бен сагӀина ца деллехь а, цуьнан дикаллин агӀо терза дузур долуш ву хьуна ша аьлла. Цундела коьрта Ӏалашо хӀун хила еза шу, бусалба вежарий, АллахӀ Дела реза вар. И АллахӀ Дела вайна реза хиллачул тӀаьхьа, вай кӀелхьардевр долуш ду кхана долчу къематдийнахь, жоьжахатенахь. И АллахӀ Дела тахана вай реза вахь, АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дийр долуш ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаман охӀланах дойла, бусалба вежарий. Цундела и терза дуза хӀун дийр дара те ас бохуш, хӀора а собар хила везаш ву-кх. Кхана долчу къематдийнахь мелла кӀезига къинош эцна ваха гӀерташ, мелла дукха Ӏамал-Ӏибадат эцна ваха гӀерташ къахьега деза вай. ХӀунда аьлча кхана долчу къематдийнахь и дусучу хенахь, хьан диканаш гӀарра цхьана агӀор тӀедохкучу хенахь, хьан вонаш цхьана агӀор тӀедохкучу хенахь, синош ийзалур ду вай, диканиг дазлур дац те, дика агӀо базлур бац те бохуш. Амма тахана долуш долу болар муха ду аьлча, оцу ялсамане ца даха гӀерташ санна, юхадехка вай, бусалба вежарий. Амма ялсамане даха, и яккха лаьачун ялсамане йолуш ю шуна, и ялсамане яккхалуш ю шуна, тахана и яккха вайгахь шорта бахьанаш ду шуна. Вон маьждигашка а гӀо, массо а диканашка гӀо, массо а нехан дикане гӀоне гӀо, сагӀанаш даха, мелла дика белхаш бе. ТӀаккха шайн доьзалш хаза Къуръанций, суннатций кхиабе, шайна Къуръан Ӏамаде, бусалба вежарий, ялсамане яккха тахана къахьега деза шуна, кхана бохуш хьо дӀатеттахь, хьуна дӀахаалахь, иблисо луш ву хьуна кханенга. Кхана Ӏийнарг хьо иблисо луш ву хьуна. Со кхана нислур вара бохуш валахь, иблисо хьо Ӏехийна ву хьуна, самавала веза хьо. Кхане хьоьгахь яц хьуна, вайгахь яц хьуна. Кхане АллахӀ Делехь ю. Тахана хьо дина волчуьра сихо ян езаш ю-кх, эца АллахӀ Деле кечам бан безаш бу иза эхартахь. И терза дузун долуш долчу, дика долуш долу Ӏибадатех уггаре хьалха ду хьуна, ахь АллахӀ Дала хьайна белхал болуш болу эца меттаца хьарам дерг ца дийцарий, Дела хьехавар. Ахь АллахӀ Дела хьехаварца хьан терза дузур долуш ду хьуна, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الطهور شطر الإيمان». И цӀано, хаза дуьззина ахь ламаз эцар, хьо цӀано еш хилар, иза хьан ийманах ах дакъа ду хьуна иза. والحمد لله, ахь алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела бохуш, ахь эца АллахӀ Далла хастамаш бар, تملأ الميزان, цу кхана долчу къематдийнахь хьан мед, хьан мизан терза дузур долуш ду хьуна, хьан диканаш долу агӀо цо бузур бу хьуна, ахь алхьамдулиллахӀ бахарца. وسبحان الله والحمد لله تملآن ما بين السماوات والأرض. Ткъа субхьаналлахӀ ахь бахар, алхьамдулиллахӀ ахь бахар, цо стигланаш, лаьттанаш хьалъюзу хьуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисангахь: «والتسبيح والتكبير يملأ السماوات والأرض». Ахь субхьаналлахӀ бахар, Аллаху акбар бохуш ахь Дела хьехавар, стигланаш, лаьттанаш хьалъюзур ю цо. «والصلاة نور», ахь деш хила долуш ламаз и нур ду хьуна. «والصدقة برهان», хьо сагӀа доккхуш валахь, хьо ийман долуш хилар тӀенисвеш билгало ю хьуна иза. «والصبر ضياء», хьо хьайна тӀеӀоттуш йолу халонашех, хьесап хӀумаш леладарх, массо а хӀуманах хьо собаре хилар иза ضياء ду хьуна иза. «والقرآن حجة لك أو عليك», Къуръан я хьуна накъост хилла ву хьуна иза, эхартахь хьан накъост хир ву хьуна иза, хьуна тешалла деш, хьуна Далла хьалха шафаӀат дан гӀерташ, хьо кӀелхьарваккхийла хир ду хьуна иза, нагахь санна хьо цунах тасавеллехь, нагахь санна хьо и Ӏамо гӀиртинехь, хьо и деша гӀиртинехь, хьо и дезаш леллехь, я и Къуръан кхана долчу къематдийнахь хьуна дуьхьал хир ду хьуна, хьуна дуьхьал тешалла дийр ду хьуна цо. «كل الناس يغدو», хӀора де Ӏуьйранна даьлча, «فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها», хӀора дегӀо я шен дегӀ жоьжахатин кӀелхьардоккхуш ду шуна, я шен дегӀ жоьжахатин чу кхуссуш ду шуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «ثقل ميزانك يا عبد الله بذكر الله في كل حين». Ай Делан лай, даиманна АллахӀ Дела хьехаварца хьайн мизан терза дузалахьна, «واصبر واحتسب», собаре хилалахьна хьайна тӀе Ӏитталуш йолу халонаш. Даиманна а хьайна тӀе Ӏоттаделла хила долуш долу хьолах хьайна ял яккхош хилалахьна. «ثقل ميزانك يا عبد الله بحسن الخلق وطول الصمت». Ай Делан лай, хьайн терза ахь дузалахьна хаза хин долуш долу гӀиллакхашца. Хаза хин долуш долу гӀиллакхашца, эрна долуш долу къамел Ӏаддитарца хьайн терза дузалахьна. Анас веза, Дела реза хуьлда цунна: «لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا ذر», вайн Делан Элча Абу Зарра тӀенисвелира. ТӀекхаьчча хенахь цо элира цуьнга: «يا أبا ذر، ألا أدلك على خصلتين هما أخف على الظهر وأثقل في الميزان من غيرها؟» Ша цхьа ши бох бийца хьуна, элира цо. Бусалба вежарий, вай баьржа шу иза. Абу Зарре аьлла делахь. ХӀай Абу Зар, цхьа ши бох буьйцу ша хьуна, букъ тӀехь ахь лело хьуна дегӀан ницкъ беш, цхьана а агӀор хала а доцуш, амма кхана долчу къематдийнахь хьан терза дика агӀо бузур болуш, цхьа ши хӀума дийций ша хьуна аьлча, Абу Зарс элира, Дела реза хуьлда цунна: «بلى يا رسول الله, Делан Элча, дийцахьа шега», аьлла. Вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عليك بحسن الخلق». Хаза гӀиллакхаш лелаелахь. Хаза гӀиллакхаш долуш хьо хилалахьна, «وطول الصمت», эрна долуш долу къамел ца деш, эрна къамел ца деш, хьайн мотт эрна долуш лардеш хилалахьна. «فوالذي نفسي بيده ما تجمل الخلائق بمثلهما. Ша Делан чӀагӀо ма ю хьуна, къонах, эцу хаза хилла долуш долу шина гӀиллакх царна, иштта хаза шина гӀиллакх царна къонах хаза хилла ма вац хьуна аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, кхана долчу къематдийнахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь ма-аллара, и хьан терза дика агӀо бузам болчара уггар хьалха дуй те аьлла, хьахийна хаза хилла долуш долу гӀиллакхаш, бусалба вежарий. И хаза гӀиллакх хьоьгахь далахь, хьуна дӀакхаалахь, хьоьгахь дин ду хьуна. ХӀунда аьлча хӀара ислам дин ша дерриге гӀиллакхах тасаделла ду иза. Оьздангаллех тасаделла ду иза, тешамаллех тасаделла ду иза, бусалба вежарий. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза гӀиллакхаш дуьхьа веана хилла вай. Вайн Элчанегахь ду шуна хаза хилла долуш долу гӀиллакхаш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу Элчан лорах дӀадаханчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала дай хьесап динчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала мизан-терзангахь дика агӀо базбеллачарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца жоьжахатин кӀелхьардохийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсамани охьа дойла, бусалба вежарий. Тахана кечам белаш, кхане ма балахь, хьо кхана а вац хьуна, хьо суьйрана а ву хьуна, хӀинца ву хьуна хьо. Цундела нагахь санна Дела реза воцург хьайна делахь, тоба де, АллахӀ Деле гечдар де, валлахӀи, и АллахӀ Дела хьо дохко а ваьлла, хьо шена хьалха хьаставеллачул тӀаьхьа, хьан къиношна гечдеш ву хьуна АллахӀ Дела. Гечдеш верг ву хьуна иза, тоба къобалдеш верг ву хьуна иза, къинхетаме верг ву хьуна иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамах ма дохийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везар, шен Элча везар лойла вай.